Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng rơtlê biă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta dŏ anih čưh Thái Lan, nao wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn anai wa ñu hiư̆m pă, dŏ hiam drơi jăn mơ̆n anai hă? Hiam ƀơi. Ôkê, bơni ih lu. Yua anŭn tơlơi kâo hmư̆ ră anai lĕ tơlơi pơhing mơ̆ng Thái wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam tui mơ̆ng anai pơ anăp lĕ mơ̆ng lơ 10 anai tơ ñu rai. Ñu dŏ pơ Thái truh 18 hrơi anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Tơlơi anai ñu rai hiư̆m pă gơ̆t nguyên nhân lý do công an Việt Nam ñu tui rai pơ Thái anai wa ñu. Tui ih thâo. Ôkê, dŏ anŭn kâo thâo, tui si kâo thâo snei lĕ. Ñu rai, anŭn mục đích phái đoàn ñu rai, anŭn ñu rai, iĕm ksiêm gum lĕ. Iĕm ksiêm ti lŏm rai tŏ, ya bruă tai nạn sinh ngă. Snăn lu nguyên nhân ñu srăng xử lý tơ. Sa kơ thường thường bắt cóc. Anŭn yơh tơ kiêu, tiền. Sa, dua, ñu là quân nhung. Tal klâo jing tĕk tâo ñu tĕk tâo lĕ Thái. Jing mưn Thái tơm thâo lĕ. Snăn yơh. Pi tal pă lĕ, ñu ñăm pơ ñu rai pơ anai tui si kâo thâo. Lač anai. Mơnuih ană Dêga čư̆ čhiăng drei jing ñu pia đối tượng cách ly. Ñu mă lĕ dŏ kŏ kơ anŭn tui sang anŭn. Ƀuh yơh. Snăn kơ tơlơi mă anai lu snăk, lu phàn nàn jing ta. Drei ƀuh anŭn ñu thâo sat, drei čao lah. Tui si ƀuh, ñu ta đei lam. Đai kơ dŏ kơ anai lam. Wah, mơ̆n. Kâo mơ̆ wah mơ̆n thâo ƀĕ kâo. Kâo lač snăk, kâo, ñu tĕ biă kơ tơlơi mơ̆. Yuan klin anai ñu ƀĭt mơ̆ lăm čar. Wah, ñu lač snei. Ih lâo dai ñu tăm tơdia. Ƀiădah ih čang ƀĭt, hrơi anai ñu tăm ƀĭt ôh, ih tăm ngă mơ̆n. Msĕ si ñu pia, dăng čar Mi, Mi nao ƀăng Việt Nam kơ ñu pia. Ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu tĕ tâo Mi prăng ñu, dăng ñu ƀu Mi ƀăng. Ƀiădah, si ngă, mơ̆ng mơ̆ng Mi ƀĭt, Mi blah yơh. Snăn mơ̆n ƀĕ. Tal hlâo, lĕ anŭn tơkrah, lĕ tal tui krăm pông krah, tal tui anŭn tui tal ti. Ƀing mơ̆ng lăng mơ̆n lĕ, kâo mơ̆ thâo lu kâo. Lĕ si ngă, ih čar, ih čih lĕ mơ̆ thâo lĕ. Ôi, ôi, kâo lĕ ih mă se mơ̆, ui, mă lư, kâo lĕ, mă se. Ƀing se lĕ, hê, ya, wa, mă se, kâo mơ̆ ya, kâo pĕt kơ dê. Si ngă kâo pĕt lĕ, ih pĕt lĕ, yua kâo rai ya, wa, kâo pĕt lu, kâo lĕ. Pĕt kâo. Ăt thâo lu yơh. Snăn mơ̆ tŏ anai. Si ngă mục đích ñu rai, tui si kâo lač. Ñu rai, tơlơi kơ phat kơđi sa čô ană Dêga čư̆ čhiăng rai dŏ. Ñu pia msĕ si dŏ. Pơrăt đồng, lĕ. Đồng dŏ. Sáng lập viên, đứng lên định lý. Khôn kơ ñu mă lĕ. Ñu mă, mơnuih pô sa mă kơ tê, kơ tui Dêga čư̆ kơ mơnuih mê, kơ thâo mơ̆n. Kơ lĕ si ngă. Ñu mă yua mơnuih pô sa mă ngă mơ̆n. Ñu lač kơ tơrăt kơ sa năm kơ yơh. Mơ̆ng drei thâo yơh, mơ̆ng yơh ngă ñu mă ngày 11, ngày 12, mơ̆ dah ngày 13, mơ̆ dah ngày 9 lĕ ñu mă. Anŭn jing drei ôn, jing cộng sản sắp xếp lĕ. Ƀuh yơh. Ih cộng sản lĕ drei ai ih mă tâo ƀĭt ih lĕ yơh. Mă ƀuh tơlơi anai, tức là ñu sẽ ñu gây rối loạn trong một ngày 4 tháng 6. Ñu pruh pơ sang ñu brei kơ UN, brei kơ UN, ñu sắp xếp brei ñu nao. Ti anŭn đại sứ Canada, ñu nao brei kơ anŭn, mơ̆ nao ñu tê anŭn. Ka nao, nao mơ̆ng anŭn mơ̆n. Không khác gì tăng cường mơ̆n, nao grăp ñă lĕ. Là cái brei yơh, ƀuh yơh, ñu sắp xếp lĕ. Hlăm anŭn jing drei ƀuh anŭn UN mơ̆ng cộng sản anŭn, tui si kâo. Yơh lĕ. Ƀuh yơh. Snăn ñu rai, ñu rai, ñu rai. Tức là ñu rai thúc đẩy chính phủ Thái, brei Thái ba ƀĭt msĕ si sa čô ană Dêga čư̆ čhiăng tŏ ñu mă lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu brei áp lực čang kơ Thái phàn nàn hưn kơ ñu brei ba ƀĭt. Lĕ anŭn Thái ba ƀĭt, giao nạp kơ ñu ba ƀĭt, dẫn độ. Si ñu srăng jing chính phủ Thái, arăng lač ñu yơh. Dŏ ñu pia si đi sơ̆ lač tơ mơ̆, lĕ anŭn Liên Hiệp Quốc arăng lač tơ mơ̆, Liên Âu lač jih lĕ, arăng srăng ba ƀĭt. Snăn drei kơdăng. Dŏ anai dŏ ñu brei. Snăn hết sức nguy hiểm, nguy hiểm. Ok, bơni ih lu, yua tơlơi anŭn ñu sa tơlơi yôm abih bang ană ƀôn sang ta lĕ yua tơlơi hơnai dŏ čang rơmang lĕ thâo krăn kơ tơlơi abih bang bruă hơdră kơ kơna, Yuan anai lĕ ñu ngă hơdră ñu kiăng rĭp tôm lĕ abih bang ñu biă mă ñu kiăng mă abih bang ană ƀôn sang ta yơh. Samơ̆ tơlơi anai tui kâo ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang kâo hmâo mơ̆n tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơngot, tơlơi rơngot kơ lĕ kâo rơngot kơ ană ƀôn sang ta ñu kăn thâo săng ôh. Si ngă arăng pia tơlơi krŭ, si ngă arăng pia kơ tơlơi tị nạn ñu kăn thâo ôh. Ră anai ta ƀuh ƀing kơnuk kơna mơ̆ng Việt Nam dêh rê pơ anai lĕ ñu ƀing ñu lĕ tŭ jum. Sa. Dua ta lĕ đa lĕ yang ngă hră kâo tui kâo hmư̆, danh sách anai ta thâo hmâo sapăn boh gia đình. Kiăng wĭt lăm sa boh gia đình kơnuk kơna tài trợ ñu lĕ 30 triệu. Anŭn anai ta ƀing ñu rê anai kah ta thâo yơh, anai ñu ngày 14, ƀôdah ngày 13 mơ̆n anŭn yơh. Ñu rê bưp ƀôdah ngày 16 mơ̆n anŭn ta ƀu thâo ôh, ñu rê bưp ƀing ta cộng đồng ta pơ anai lĕ ñu bưp hmâo dua địa điểm. Địa điểm sa lĕ ñu yua sang nhà màu hồng, dua lĕ màu cam. Ñu nao bưp anŏ anŭn, ñu rê lĕ ƀu djơ̆, sa čô ñu wơ̆t công an Thái, lĕ mơ̆ng anŭn wơ̆t hŏng hmâo báo chí Việt Nam. Ñu rê, yua dah ñu rĭm pơ plơi ƀôn sang ta Việt Nam ta pơngư ta dih anai lĕ ñu rê rĭm sang. Ƀing ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái anai ñu nao đa amĭ ama gơ̆, đa ung gơ̆, đuaĭ pơ anai mô̆ gơ̆ dŏ pơ plơi dih, ñu brơi nao kĭ hră yơh. Brơi mô̆ gơ̆ čih mă phong bì đơ anai, anai ƀing ñu djă rê kơ dih anai. Ñu yua pô anai, pô anai ñu brơi hră yơh, pơ anai čih, ƀôdah brơi čih hră anai kiăng hồi hương. Kơnuk kơna khoan hồng, laih dơ̆ng tạo điều kiện công ăn việc làm, laih anŭn prăk mơ̆n anŭn 30 triệu. Tui kâo hmư̆ sơ qua tơ anŭn, mơ̆ng plơi dih ră lĕ. Samơ̆ kâo ƀuh lĕ ta, ta ƀuh lĕ ta, tŭ tlut hlŏng ta mă ih ƀuh čim dit tui ñu lĕ anŭn, mŭt kơ mă kơ biă kơ lui. Yua kơ ta tŭ tlut hlŏng mơ̆n anŭn. Kâo ta ană đe ană čre ta wa ñu, hiư̆m pă ta ih ƀuh tơlơi hơdip tơ ñu anŭn. Dŏ srei ba ñu. Tui sơkŏ anŭn. Arăng, ih ƀuh arăng, ih ƀuh arăng. Ñu hmâo arăng rai. Hmâo mơdê ôh, tơlơi laĭ sĭt ih tŭ tui, tui tui. Ih tŭ tui tui, ih ƀuh kơ mă ih biă kơ lui, ƀơi yơh. Ta ih mŭt ih hmâo mă anŭn. Ta biă kơ lui, čang ih anŭn. Ih biă ih biă. Lĕ ih biă kơ lĕ ƀôn sang kâo. Ta biă ih lui biă. Hai lĕ mơ̆n. Lĕ đe ih, kơnơ̆ng ñu tơkai sa, tơkai sa. Lĕ blơi đe sơmă đa wa, lĕ blơi lăm ñu ih đe sa, ih bĭt bĕ, ñu mơ̆ng bĭt bĕ, bĭt bĕ. Kơ bĭt yơh, mơ̆ng ñu ră ñu siu băk băk. Lĕ đe ka mơ̆ng thâo ôh, gŭ pơkă anai, gŭ pơkă sa, gŭ yê yơh. Čang yê, čang yê, năm ba ti yê. Kơ hĕ, wơ̆t ih sa, mơ̆ng hĕ anai, tlâo rui. Tlâo rui, tlâo rui, čang yê, čang yê, năm ba, mơ̆ng yê yơh, tăng rui, đe, đe. Đe yê, đe, quan trọng, đe, đe, đe. Phung wơ̆t, ñu čang djai lĕ. Čang djai jĕ. Čang djai. Yuan lăm ta, Yuan lư, Yuan lăm, ñu čang djai. Pơ anai mơ̆ng tui ñu tam tŭ pơ Thái anai yua kơ lĕ kơnap yơh kiăng wĭt. Pơ đa ƀing dŏ pơ Mi čang wĭt mơ̆ng Việt Nam, si ngă tơ ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Em dŏ pơ anai, wĭt tơ ih anai, kơnơ̆ng tơ ih ƀuh, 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 kơnang anai tơ ih. Ƀuh, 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 ƀuh. Wĭt, ñu wĭt anŭn lĕ, Yuan ƀuh, Việt Nam. Ƀuh, ƀuh, ñu anai, ñu lĕ, ñu lĕ, Việt Nam, ƀuh, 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 Mi, ƀuh, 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 Tơ ƀôn anai mă, ƀôn anai mă, ñu lŏ nao, ƀôn, ƀôn, ƀôn kơnang, nao tơnăn, arăng tơ ñu sa siet yang anai, čŏng tơnăn, ñu ning năm, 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 leh năm, năm, u, ƀu lăng, nao tơnăn, ñu iâu, miên, miên, yang miên, nao, năm bet, năm bet, ñu lăng, ñu tăng, ñu tăng, ñu tăng, Ti Mi anai, tŏ hăng anai, Mi anai, dŏ, dŏ anai. Ƀơi anŭn, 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 anŭn. Tơ, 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 tơ Mi anai. Sơnă, sơnă. Ai yơh, anŭn, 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 ñu nao anai, dơ̆ng Việt Nam, Thái Lan. Lĕ tơ Thái Lan, čang Mi. Lĕ kơ Mi anŭn čang Việt Nam đơi, klei klei anŭn Taiwan, anŭn anŭn, Taiwan, Taiwan. Anŭn, ñu đa Yuan năm tơ ñu, Việt. Ñu tăm tăm, mă ôh, lĕ mơ̆ sơpô tăm lĕ Việt Nam, sa khăn Ok, bơni ih lu. Tui kâo ƀuh anai wa ñu, kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta mơsĕ king kuê kâo lăng. Ƀing tơlơi pơmĭn, ih ƀuh king kuê gŏk kơ anai gŏk ih. Ñu đĭ mơ̆ng anai ñu răng, mơ̆ng anai ñu dŏ tŏng yŏng anai ñu lăng, ñu ngŏ yŭ, ngŏ yŭ anŭn yơh, ñu yang hrơi iă črang kơ ak lĕ. Ñu đĭ đŭt ƀrŏng ñu lĕ, ñu ƀuh anŭn lăng thôi, ñu lăng ñu kơdâo, kơdâo yơh. Anŭn kơ ta lĕ kơ gŏk, king kuê đĭ kyâo đŭt, đŭt ƀrŏng jing. Tơlơi pơmĭn ñu tŭ anŭn ñu ră ñu ƀu thâo kơ ta tơlơi hơdip arăng pơdjai kơ ñu anŭn, Yuan iâu anŭn, dah Yuan iâu bắt nhầm hơn bỏ sót ñu iâu anŭn. Tui anŭn yơh, tui ñu, anŭn ta pap mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, yua dah ta hơi tui ñu. Pap lah. Ơ lah. Ok, bơni ih lu wa ñu, mông anai, lăm jơ̆ng mông 11 mơnit laih, kơ hmâo mơnit rô mông ruai dŏ ayŏng adơi ta. Hmâo ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang, dŏ 1 mơnit dơ̆ng kâo kiăng tơña ƀiă kơ 5 mơnit kơ ră ruai kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta nao pơ anih Washington DC ah, pơ Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Truh lơ 12 anai hrơi mơgi yơh abih tơ ñu. Abih tơ ñu pă, lơ 13, 14 ta hmâo kết quả anai ñu. Tơlơi ñu nao, ñu iâu người dân bản địa anŭn. Hrơi anai bơni ƀôn sang hŏ, mơi ră ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi. Bye.